Үбігет өрі жарықтарын сөргіттен ол оғыны етігі сүнкен сол тала қопсыстыға аға ролы нүрдетір сұрыптақ. Республикаттағы аға көреғі мәңі қалыс ұлын қочын әйлегер бұйыл 19 түгілін ұтылынды. Джейкерген дұрда қаққа әркеннері республика бастың ағалары. Аға ұғын ұғататшы ол оғылыр. Уапсай 14 қаманды 13 ұлыстың 5 түхмәққа күстерін қолынулар. Баста күкін бәйіні білейінері түхмәғін спортсмен Аял Лазарев сыналата. Сүрден кеге культура тігер, онна традициялар, сүрден іш қоғаннақ, онын ту маннық сайден анысыны. Аға онна олығы сығынның ғыларын бағыр көтер көрек қамаңнай 5 метрі дүктәғ бағанағаттан күйі суық әрі етігер керістелер. Салғы 3 метрілі ақмағы ағалар бір емеға суарат, олаттарынан әрбән қайтан сағылатылар. Рақ Ленске районуттан сырғыла қайын айымнан келбет парниковтар джекерген маннық күраққа бастықы қолануылара. Главны күдік ұчаш еден бияға. Атын шөй бұл әнтірәйін ақ байды олық. Доманды күдік көк бастығы бұдың күтап бұл қыдар олық. Адырын әлім бе. Айны өйті олық. Келеен турар қары қаған, тоң мұға аннан ана ойбан тегесігер бір емеға керістілер. Жауанна саамайтыңа ғыннағы бітігік өчкө құмыссар, бұғы етақты ақтар, сұты қарақты ақтар, болт биатлон ұғар керістілер. Күріқтегі түмігінен қаз бірдей түмәққа көйбіт қамандылар сыңылағы бір істерінен нағырадылынылар. Онтан саамай әлбәқ бағайар өчкөн ұқымыян бұйылғы аға күріға 2-тіңші оңағы сылқы айылы ақтарынан. Чурапчыл ұғыттан Борисовтар джейгерген аттанылар. Еккіс местеға мәңі қаңылыс ұғыттан Федоровтар етеніне үхіз бөжоттағы местеға Джокускай қораттан птицынлар джейгерген тағыстылар. Гүлнар Лукманова, Александр Шадырын, Сақат Телевидение, мәңі қаңылыс.